Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл пардылар. Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Ус холлығ кізілер хайдағ даа чоннарда, хайдағ даа туста пар полҷаңнар. Олар постарының чайаачы сағыстарын тӧлдең тӧлге парчатхан чон кибірлеріне тудынғанынаң пурунғы ӧбекелерібістің узын пӱӱнгі кӱнге читірчелер. Асхыс аймаандағы Индіркі Паза аалда андағ ус кізілер кӧптір. Пу чир чайаачы кізілерге хаҷанох сабланча. Пӱӱнгі кӧзідібісте андағ устардаңар чоох парар. Индіркі Паза аалның ортазында тадар иб оңдайынаң пӱдірілген культура туразы ырахтаң кізі хайиин тартча. Хакасияда паза піди пӱдірілген клуб чоғыл. Евгений Иванович Каков Пазадағы аал чӧбінің пазы полчатхан туста кӱстеніп, позының сағызын чуртасха кир салған. Амды пу культура ордазы орындағы чонның поғдархазы полча. Аалдағы чон пеер чыылызып, позының сурығларын пӧкче. Мында аймах пасха тоғазығлар иртчелер. Паза аал чӧбіне кірчеткен Чоғархы Паза, Паза Пизі, Паза Пилтірі аалларда тоғынчатхан культура тоғынҷылары неделяда пір хати пу ох клубта чыылызып, иділген тоғысха паалағ пиріп, наа пӧгіннер алчалар. Ідӧк пу наада Индіркі Паза аалдағы культура туразында чапсых кӧзідіг азылды. Аалдағы ус холлығ ипчілер постарының тоғыстарын чон алнына сығардылар. Мында чібектең чайалған хоостар, палған нимелернің аймаа, мончыхтаң иділген чапсых тоғыстар, хакас ипчілерінің ӧӧн чазанҷағы — поғолар. Оларның аразында пурунғы оңдайнаң иділгеннер пар, ідӧк пӱӱнгі кӱнге килістіре хоосталған поғоларның аймаа чииттер аразында чайаачы сағыстығ кізілер кӧптелчеткенін кӧзітче. Поғолар кӧңніме мағат, кізі, прай ниме мағат. Ағастар даа пу нимедең иділген, е. Мончыхтаң ох иділтірлер. Сірер мындағ ус холлығ ипчілер сірернің чирде чуртапчатханын пілбезер дее? Но, мында піс туғаннар итчеттірлер, пістің ох туғаннар итчеттірлер. Но, ниме садып алҷыхсар? А мин уже чоохтаам, ағаа поғо аларға килем тідім мин андар алдыра. Картинкаларым вот, улуғ кізінің тоғызы, міне тоже Лиданың тоғызы, кӧр, хайди ниме салған. Тігде втулканы хайдағ интересный тіс салғаннар, я. Тойға иткен осхастар. Тойға хандыр кистіре ниме, сыйых. Позым даа чапсыс парғам. Тігде костюмны ал пал, или тігіні дее ал пал. Улуғ ус поларға кирек андағ нимелерді тігерге. Ну, ус холлығ полбаза, мындағ ниме полбассың. Хынарға кирек пу кирек. А? Хынарға кирек. Хынарға кирек пу киректі идерге. Камзоллар тоже ус холлығ полбазаң, кем тігер аны? Прай ус хол кирек. Прай чапсых, прай мағат. Прай ниме кӧңніме кірче. Пу кӧзідіг алнында піс сірерге пу ох аалда чуртапчатхан ус кізілердеңер, Татьяна Ивановна Асочаковадаңар, Инга Бабаевадаңар, Лидия Константиновна Чертыковадаңар чоохтаан полғабыс. Олар тыс пілбес, ырах ойлапчатхан чайаачы сағыстарын постарының тоғыстарына кирчелер. Ниме ӧріндірче, халғанҷы туста кӧбізі устар хакас чонның кибірлеріне айланчалар. Анзын пӱӱнгі чуртас кирексіпчеткен осхас. Культура туразында азылған кӧзідіге постарының тоғыстарын ағылған пістің кӧрігҷілерге таныс кӧп палалығ іҷе Инга Бабаева. Ну, мин пасхаларын кӧрбеем, пӱӱн кӧргем, хайди Лариса Гавриловна итче. Пу хайди тігі старинный, раньше хайди, я, хайди раньше иткеннер, пу уже как современный, почти стилизованный, а пу піди мағат кӧрінче. Пу истинный тадар поғо, хайди тігі. Раньше дее иткеннер. Ам уже минің таа современный парча. А пу, вот, меге нравится то, что мында пістің тадар мархалар пар. Піди ох кирек кӧрінче. Хандыра. Мыны мол садығ иткем. Мыны кічіҷекті. И мындағ попробовала. Уғаа чапсых. А пу хызымның школа кисе украшение, воротник, белый блузкадаң вообще хадыра кӧрінче. А мыны позыма иткем. Ағастар бисердең иткем, куклалар даа иткем. Ам уже итпинчем, ам только поғо итчем. Олай итчезің, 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 пока время пар. Минің анда специальный столик, андар пірдеезі сегірбинче, палалар сегірбинче. Вместе итчем, хаҷан время пар. Мешать полбинчалар. Индіркі Паза аалдағы ус холлығлар культура туразының устағҷызы Фаина Валерьевна Барахтаеваның ибіре чыылысчалар. Чайаачы кӧңніліг кізі позының пілізінең, кізі кӧңнін кӧдір полар хылиинаң аалдағы ус холлығларны наа сағыстарға, тоғыстарға кӱстепче. Пірезі постары килче, а пірезін кӱстеңдетіг, ниме, ах полбинчазың. Ну, хайди тигі, кӧбізі постары килчелер, сурапчалар, ниме итчелер, ниме идерге. Я, аны хайди идерге, мыны палғирға минің іҷем ӱгреткен. Мин піске чох хара кічігдең ох сығара палғирға ӱгренгебіс, палғаабыс. Туңмаларыңнаң ла палғаҷаң. Пістің кічіг туңмабыс ол, ол даа позы палғаҷаң кічігде. Гаманокты позы палғап алҷаң позына. И піс кічігдең сығара палғирға ӱгренгебіс. Анаң, ниме, школада тоғынғам, труд апарғам. Школада тоғынып, мин воспитатель полғам ещё. Воспитатель полғанда курстарға чӧргем. Курстарға чӧріп, мин макраме, ниме, макраме ӱрерге ӱгрен алғам. Крючоктаң ӱгренгебіс. Крючоктаң мин тоже курстарға чӧріп ӱгрен алғам. Но палғаҷаңзым, хығыр полбаҷаңзым, а хығырарға анда курстарда чӧріп ӱгрен алғам. Піске анда даа на общественных началах тіп адалҷаң. Ну, хайди тигі, килчезің, номит полчазың, ӱгретчезің уже пірдеен ниме. Ам пістің мастер пар, специальный андағ тігі ниме ставка пиргеннер, вот там пістің мастер ниме пар. Пол парча, что ниме, чыыл парчабыс прай. А килчелер минзер алдыра, хайдағ даа кӱнде килчелер, любой кӱн килчелер, часто, ниме, и аны ит полбинчам, или мыны ит, хайди идерге, ниме, прай сурап, ниме, ну, итчебіс. Минің позымның даа андағ нимелер чоғыл, прямо выставкаға турғысчаң. Мин ит пілчем, сыйлапчам или ниме. Ну, кізілерге кӧп полысчазың, чахсы же. Лариса Гавриловна Сагалакова хаҷанох спицадаң палғирға ӱгреніп алған. Амды ӱр ниместең сығара ла чібектең хоостап сыххан. Холдаң узанарға хынчатхан кізілерге наа нимее ӱгренерге хаҷан даа орай нимес. Сірер, Лариса Гавриловна, аның алнында хоостабаан полғазар? Мин пылтырдаң сығара хоостап сыххам. Ниме, пірдее, ну, піди унаға ниидең, інгендең тікчезің же, ниме, ипчі кізі всё равно, а піди, чтобы вышивать поларға, пірдее вышивать полбаан полғам. Даже ӱгренмеем дее андағ нимеге. Анаң пылтырдаң пуларды мында тадар кӧгенектер, тойға кисчелер пу нимелерді че, сигедектерді. И прайзын прямо мындағ азарт пол сыххан, вот идерге, минің сағынчам внуктарым, внучкаларымға прайзынға ит пирерге. Анаң пісчең кізі чоғыл, кемге ле полза, мында салып, тік пуштыннарға, иргі, ой, сигедектерді салып табарға, анаң хоостыра тіп пызып, анаң мына піди пу миге ниме хоостап пирче узорларды. Анаң ибде парза, аны прай нимеге табарға хоостап пирчем, анаң одыр, одыр піди хоостап, анаң пасхазын идӧк. Анаң миге мында кем Светлана, Света Кызласова пыс пирче, тік пирче, анаң мин аны хоостап пирчем прай, анаң уже халған нимелерін прай піріктіріп, мында чачахтарын прай тік пирче. Иди как бригадный подрядтың чіли. И мині тоғысха ал полғаннар пу нимеге. Ну, ам мында андағ ус холлығ кізілер кӧп. Килгенде олар тоже ӱгретчелер, че тіпчем, піске пыс пир туразың. Иди тадар кибірлерінің кӧгенектерін чуртасха кирчелер. Именно мында, прямо пазар ызында. Уғаа кӧп кізі індіг. Пасха даа чирлерде пілдірче, итсе дее, кізілер тартылчалар ол нимелерге. Аннаңар аны хабыс пирерге миге чахсы. Анаң пірее, соонаң піс уже тадар кӧгенектер стилизованный, иргі оңдайлардаң, наа оңдайлардаң выставкаларға сығарабыс. Олар мындағ нимелер тоже иттіліп полчалар. Валерьевна андағ нименең уғаа мағат тайғасхан кізі. Кӧмес кӧр полза, ол сразу практика ниме ит сыхча. И вот, и сағынчам иди. Анаң театр мод идіп аларбыс, наверное, уже ол ниме, пістің ниме таа пар. И анаң ол сығар. Пілістіг чон устарынзар чииттер тартылчалар. Надежда пастағызына позының тоғыстарын чон алнына сығарды. Хайдағ сіліг киді. Минің мындағ пастағы тоғыстарым тоже. Мындағ чон поға пасталыстым ещё. Мында тадар орнамент полған тоже. Пу как кобелёк чабасча, пу, ниме, мында нимештер. Каури. Тоже. А мында піди ле нарлы тоғыс. Мында тоже. А ол уже ниме, опыт чы, соонаң килче, пастап. Итле, итле. Я, а мин мыны пастап иткенде тӱӱн нимелер, бистерлер тӱӱн нимес. И ол разын чатча. А кӧр мында пу тӱӱ иткен, тӱӱ бистердең итсең, ол прямо чылбырын идін чатча. Мағат прямо. Мына мындағ чууннар поға пастап саларға. А мындағ чууннарны тың даа киспинчелер ниме. Халғанҷы чылларда полған на хакас ипчізі поға кис сӧрерге сағынча. Лариса Гавриловна Сагалакованың пурунғы оңдайнаң иділген поғозы аның пастағы тоғыстарының пірсі. Мин мында кемнің, кӧр пол, ой, ниме, размерін че, примерно хайдағ боларын. Пу Клавдия Ильинична даа мында. Майнагашева. Майнагашева Клавдия Ильиничнаның хазиназының, мының прямо настоящий, мының алнындағы че поғозы. Вот аның размері примерно пістіңӧк полар. Иділ. Ол настоящий, прямо аның узорлары даа, нимелері дее прай. Ну, ол уже кӧмес ирбеністір піди нимелері. Аны итчең кізі, наачылапчаң полза, хандыр мағат поларҷых. Совсем настоящий, мының алнындағы поғо. Клавдия Ильиничнаның таң хазиназының аның поғозы, таң нимезі. Ибінҷім аның. Пір хатап кӧргем мин аны. Примерно аның сӱӱн иди. Пу журнал «Тысяча советов» тіпче. Анда вот мына мындағ нимелер палғирға кӧзіділче. Анаң аны ӱгрен, ниме, палғирға ӱгрен алғам. Мынзы последний пу «Тысяча советов»-та сыххан последний номерде, 24 номерде. Хой чылы. И анда мындағ прихватница сыхтылар. Аны палғабысхам сразу. Сірер чиит туста мындағ литература чох полған полар, я? Мындағ даа, даже мунчух таа чох полҷаң мынзы пірдее. Мин мына пу поғоны итчеткенде, мына мынзы пастағызын иткем пу поғоны. И ниме, магазинде бистер даа садыл пирҷең же. Вот мындағ мунчухтарды сайап, анаң піди бистерлер киліп, анаң мында тоже ус холлығ ипчі полған, ниме, Ольга Бабаева. Ол Тувазар аш бистер аларға, ну, парған. Индіркі Пазадағы культура туразында прай ниме хакас чонның оңдайынҷа чазал партыр. Фаина Валерьевнаның кабинедінде календарь даа хайди чахсы иптелген. Сомда тӧреен аалның кӧрімнері. Мында чайаачы холлығ кізі тоғынчатханын пеер кірзеңӧк сизінчезің. Полған на сай кізі кӧрізі чапсых, пос холының иткен ниме урунча. Кӧргебіс сірернің кабинетті. Я. А мин аны алып килгем, мында минің пар. Мындағ. Но мындағды мин, ниме, Анна Иннокентьевна, газетница. Ноға мин сағын килгем аны. Нимеге, диплом хайди дее, анда выпускаться полчатса, газетница вышивать полғам, аны итіп, ниме, сағын киліп, аны иткем. Фаина Валерьевна позының хада тӧреен туңмазы Виктория Валерьевнаның тоғыстарын кӧзітче. Мына пу аның тоғызы, пу палалардаң хада иткен. Анда даа пістің палалар школада ӱгренгеннер, аның хыстары школада ӱгренгеннер. Пу нимені. А пу макрамені піс хада иткебіс анаң хада. Ол аны выставкаға тимнеен, и мин оларға, ол палаларға, пістің, постың палаларына кӧзіткем, олар аны иткеннер, выставкаға школаға тимнееннер. И ниме, пулар аны прай, хайди дее, коллективный итке, прай коллективный иткебіс, палалар, пос, и ниме, хада прай тоғыстарды иткебіс. Анаң не мынзы, ниме, салфетка. Я. Не, салфетка. Мында тігіне салфеткалар аның ещё, салфетка. Ну, ол салфетка нимені крючоктаң ол палғапча, кӧрбинде палғапча андар алдыра. Холынзар санабинде, может, палғирға. Ну, мына мындағ ниме, груша, мына мынзы апельсин. Вот мына пу нимелерді прай ол палалардаң хада палған школада. Ниме, мына бананнар. Ну, мына пу пчела Майя читіре иділбеен, ну, андар ханаттарын ещё палғалығыс. Венера Иннокентьевна кип-азах тікчең ус. Аннаңар аның холынаң иң пастағызын хакас кӧгенектері сыхчалар. Мынзын кӧмес наачылап парах, иргі оңдайдаң иділген. Хоостал піди. Но мынзы уже наа оңдайдаң саналча как бы. А так-то ол піди кӧмес иргі оңдайдаң арах кӱй. Мының алнында иди полҷаң, только пу иңнілері кӧмес тӱдір арах полҷаңнар. Анаң мында сығылал парҷаң, и мында чыырындызы кӧп полҷаң. А мынзын уже наа арах оңдайдаң сірен піди тігілген. Хоостаан нимелерінең. И мында чыырынҷахтары пу. Ол уже иргі арах оңдайдаң. Только мына мынзы иңнілері ле наа оңдайдаң. И всё, а так-то ол иргі оңдайдаң ещё иділген. Ну и то парчатың хайдағ-да чахсы саналҷаң прямо сігедегі. А пу сігедегін уже мынзын уже хоостап пасха мастер иткен. Потому что мин анда даа хоостирға маң чох полҷаң. Так-то мин хоостап андағ нимелерні пілчем. А аны итчең кізілер пар, андар пар, мин уже кирегім тың халбинча. Лишь бы хоостары полған, сценаға піс аппликациялар позы тӱзіріп, чтоб анда чылтыраан прай, а хоос анда сценада ол чіт парыбысча. А той нимелерге именно мындағ, андағ-мындағ ӱлӱкӱннерге, пайрамнарға вот мындағ нимелер мағат. А сценада костюмнар итчетсең, анда уже мында аппликациялар, мындағ чылтырах всякий нимелердең ит саларға кирек полча. Вот олар естественно кӧрінчелер. О, Тува чирінең, анаң-мынаң килген кізілернің прай аппликациялар иділ парча пу хоостары. И олар чылтырчалар, а пістің піди хоостаан сығарыпсаң, найлап пілдіріс пілдір парча, аннаңар костюмнарны артистерге итепс иди. Пӱӱнгі кӧзідігнің араласчылары мындағ чайаачы усты ідӧк улуғларынаң алтырлар. Ағаа хоза сағам чайаачыларға хайдағ хынығ тус. Интернеттең нинҷе туза ниме аларға чарир, хайдағ аймах журналлар сыхчалар, нинҷе чапсых ниме анда кӧріп аларға чарир. Аннаңар Индіркі Пазадағы ус ипчілер удаа орындағы библиотеканың аалҷылары полчалар. Мында полған соонаң нинҷе наа сағыс кірче, кізі кӧңні кӧдірілче. Пу хоостарны чайапчатхан кізілер тізең, полған на тоғысха чӱректерінің, тыннарының чылиин, сағыстарының пайын хосчалар. Сині чох аарлығ чон узы тӧлдең тӧлге парып одырзын. Пістің чоныбыс аразында ус холлығлар ӱзӱлбезін. Хакас чонның культуразын тилідерінде улуғ хозым иткен чир-суғҷыбыс, Хакасияның культураҷа саблығ тоғынҷызы Николай Николаевич Толмачёвтаңар кӧзідігні узаратчабыс. Ол кічігдең сығара ыр-кӧге чайалған кізі. Аның сіліг ӱнін Хакасияда ла нимес, пасха даа хан чирлерінде пӧзік паалааннар. Николай Николаевичнең Клара Митрофановна ибде ле нимес, тоғыста даа удур-тӧдір хабазарға кӱстенҷеңнер. Піс аннаң хада ол хакас тілін апарчаң, анда фольклорный ниме апарҷаң, кружок апарҷаң, хакасский пу фольклорный. Пу ол олғаннаң. Ну, анда мағаа, ағаа хада полызарға килісчең. Сарыннар сарнап. Піс анда киледі, кӧп чӧрлебіс, пу область полған туста даа. Абаканға читчеңміс анда, олғаннаң фольклорный, хакасский пу кибір хоостыра тойлар даа турғыслап, тахпахтар сарнаттылап, палалардаң чӧрҷең полғабыс. Ну, мин ағаа полысхан чоохтап парчам. А ол мағаа полысчаң, піди сценарийлар итсе, сценарийлар турғысчабыс, піди фольклорный, хакасский, пістің мынаң смотрларға чӧрзебіс, пістің сурынҷаңнар районда, піс хакасский кибірінде ойыннар тимнеге. Анаң пірееде мин тіпчеңмін оларға, піс хайди хакас сарыннарынаң пасха сарын сарнап пілбинчебіс пе, хайди. Анаң олар піске тіпчеңнер, ниме, но сірер хакасский, ниме, программаны ағылыңар. Орыс программаларын піс мында кӧп кӧрчебіс, прай ааллардаң орыс программа килче. Анаң Клара мағаа полысчаң, сценарийларда сӧстер, анда ведущийларға. Ол полысчаң, ол улуғ полызығ иткен мағаа. Ол позы хорда сарнаҷаң. Хорда ведущийін полған аның. Николай Николаевич позы даа хорда ырлирға хынча. Итсе, чиитте ол солист полып, грампластинкаларға онҷа сарын пас салған. Москвазар, Киргизиязар чӧріп, саблығ ырҷыларнаң хада ырлаан. Мин піди концерттер нимедең чӧрзе, чалғысхан мин пірее ле сарнаҷаң, пірее ле сарыннар. Мин вообще хынчам сарнирға піди ӱс кізі или хордың ма, хордың, вот, чтоб аккордовое звучание полған, ікерсілік полған. Ну, чалғысхан мин илееде сарыннар піди пастап салғам, пазылып парғаннар. Олардың аразында мин пілчем, пу «Часхы таңға» чон уғаа тың хынча. А сірер постарың хайдағ сарынға уғаа тың хынчазар? Ну, уғаа тың піди сӧстері пістің пу Георгий Иванович пасхан сарыннарның сӧстері уғаа тың чахсы сӧстер. Чахсы, чахсы пасхан сӧстіг пу пасхан писатель, авторлар. Олардың сӧстері дее иптіг, кӧӧ дее, вот ол аннаңар полар, піди полар. Сӧстер иптіг, кӧӧ иптіг, олар хаҷан сӧстердің ниме, музыказы піди чахсы пірік парза, чахсы. Анда ол истілче, уғаа тың тағдылығ истілче, сіліг, чон аннаңар даа хынча поларлар. Иң тың хынчатхан сарыным. Мин піди олардың аразында пір ле сарынны піди адабызарға кӧңнім парбинча. Чон хынча, пу «Іҷем чирі», «Іҷем чирі» сарын. Вот. Ол сарын, піс ол сарынны пасхабыс, Фрунзеде пасхабыс пу пластинаға. Ол сарынны иң пастап, даже улуғ пілістіг музыканттар піл полбааннар. Піс мында Ағбанда хаҷан ол сарынны тимненіп, репетиция пастапчатханда, анаң комиссия чыылызып алып, пістің тимдебіс пе, чох па тіп, пісті мынаң чол сығар алнында тыңнап одырғаннар. Анаң ол туста кем, Лев Григорьевич Ревич ещё изен полған. Ол піди туйханны соонаң пас киліп мағаа тіпче: «Коля, — тидір, — пу сарын, — тіпче, — мин піл полбадым пірдее. Прай, — тіпче, — пу ниме полутоннады, прай полутоннады». Ну, анаң тіпчем, ну, ол, тидір, мин, тіпче, ниме тоғыр нимеспін, аны пазарға, парза пазарға. А мин, тіпче, піл полбадым, тидір, аны. Ол директор полған училищеде. Вот аннаңар мин анаң позым даа тоғынчам. Сағынчам, ол піл полбаан, ол олаңай кізі хайди піл полар аны. Анаң Фрунзеде парғанда Георгий Иванович аны пілген ол, тіпче, чоохтаан. Ну, тіпче, Коля, тидір, сарна, сарна. Анаң анда ол ниме, не, оркестр нимес, анда полған арфа полған и труба, ниме, аккомпанировали. Анаң ол ниме, дирижёр ол сарынны сарнапсхан, тидір, чарир, тіпче. А прай ікілер, ӱзер дубль итчеткеннер. Чарир, тидір, пір ле дубль чарап парар. Анаң Георгий Иванович тидір, мин, тіпчем, ана, мині позыбысханнар, сых килгенде Георгий Иванович тидір, мин, тіпчем, наверное, тіпчем, ниме, кирек киліспеді, наверное, пу сарыннаң. Чох, Коля, тидір, наоборот. И пір ле хатап пасханға, тидір, ол ниме. Но анаң ещё ікі дубль итіскеннер, ниме. Дубль ит салғаннар, тидір, полған. Но аннаңар мин сағынчам, пу «Іҷем чирі». Полған на кізінің іҷезі чағын, полған на кізі, кем дее ползын, ир дее ползын, хыс та ползын. Іҷезі, іҷе иң чағын. Паза пу сарынның вот мындағ история полғаны. Мин анда, піс анда пір айға чағынҷы полғабыс. Ол пір айҷа пу ла сарынның ӱчӱн хайда сағынчам, хайди пазып алҷаң, хайди пазып алҷаң дее, вот, іди. Анаң пазыл парғанда. Ну, пу сарын чағын полар мағаа, піди, уғаа даа кӧп кӱс, кӧп, ниме, чӱрек ағырии хайди-да полған, чӱрек ағырии кӧп полған пу сарынның ибіре. Ол сарын, аннаңар мин аны піди прайзының аразында иң хынчатхан сарыннаң пірсі полар тіп санапчам. 30 азыра чыл мында Аршаннар аалында чуртап, культура туразының, анаң музыка школазының, анаң пазох культура туразының устағҷызы полып тоғынған. Кӧп аймах, область синіндегі смотрларға чӧрерге килісчең. Амды тынағда даа полза, ол мал ӱҷек аразында ла полбинча, Хубаҷырдағы хорда сарнирға чӧрче. Ідӧк Георгий Челбораков изен-хазых полғанда, чииттегі чіли чорыхтарға чӧрерге чоохтасхан полтырлар. Саблығ композитор позының сарыннарын ырҷы нанҷызына пиртір. Че ол чорыхтар киліспин партырлар. Аннаңар чӱрек кӧйгенін сығар пирерге тіп, Николай Николаевич ол сарыннарны піске толдыр пирген. Телевидение пастыра чон иссін тіп. Вот ам сағам ол чоғыл. Ол сарыннар аның ам как хумартхы сарыннар чіп халғаннар. Мин пу сарын аны сарынзам, ӱстӱме прай ниме тығыл парча. Пӱӱн сидік арах полар сарынирға. Сағыс прай анда ла. Аха. Аннаңар вот сарын пар: «Хазыңнар, хынған ағастарым. Ниме пазох мині хығырчазар? Хазыңнар, тағларның ағастары. Нимедеңер сірер чоохтасчазар?» Аның халғанҷы ниме куплетінде сӧстері. Пӱӱн ол мында пістің хости ла чӧрчеткенге тӧӧй осхас. «Хазыңнар, хынған ағастарым, чох полған полза ӧскен чирімде, минің дее чарых сарыннарым тӧрібесчіктер чалбах кӧңнімде». Вот. Вот ол сарын аны мин сағам, ол чон тыңнап ла алзын. Концерт нимес. Анда концертха сыхчатса, кізі маңат тимнеп алча, ӱн ниме, а мынзын чонға алай, ам ӱнім прай тітіресче, вот, хайди полар низе. Хазыңнар, хынған ағастарым, ниме пазох мині хығырчазар? Хазыңнар, тағларның хыстары, нимедеңер сірер чоохтасчазар? Хазыңнар, тағларның хыстары, нимедеңер сірер чоохтасчазар? Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.